faudrait, pour quitter la ville, un vieux bateau, suivant l'eau lentement, sans voile et sans rame. Sur des nuages blancs, aussi blancs que des femmes, le ciel d'été, l'azur et tendresse au manteau. Serré dans le granit comme dans un étau, le fleuve mord ses bords et glisse en courte lame. Et la ville au toit bleu tout pailleté de flammes, parade bruyamment comme sur un tréteau. Plus de quais, des maisons d'un étage, des rives, les saules, les bouleaux, les aubépines vives, un coin du bien-aimé paysage français. Les peupliers sont hauts, les collines sont bleues. Où donc est la rumeur de foule où je passais? Je ne sais pas combien j'ai pu faire de lieux. Chemin de halage, aux deux rives de l'eau, paysage tremblant, sur la berge encaissée où leur ampleur tient juste, des arbres dont le tronc au sol rude s'incruste, agitent leurs rameaux sans feuilles, un brûlant. Des percherons trapus tirent du col, soufflant, le brouillard enflammé d'une haleine robuste, large, bien que petit, d'épaules et de buste. Le charretier conduit ses bêtes en sifflant. Le bateau lourd, ainsi mené, descend le fleuve, vers la mer où le ciel à l'aurore s'abreuve et boit, comme en un vase étincelant, l'azur. Parfois il faut aussi l'effort à la pensée, mais le courant du rêve est invisible et sûr. L'âme vers l'infini va, lentement bercée. L'arche. Le grand cintre de l'arche encadre un clair tableau. En attendant avril et pour la bienvenue, des fleurs, le ciel sourit, le froid s'atténue. Au premier plan, la rive en pente douce, et l'eau, peinte légèrement du bout d'un fin pinceau, profilant sur l'azur sa silhouette nue, une île, avec des airs de baigneuse ingénue, sort du fleuve. Les joncs lui font un frais berceau. Le froid soleil d'hiver, qui ne fait rien éclore, glisse sur les coteaux dans sa pourpre incolore, comme un hôte ennuyé prend à gagner le seuil. Mais la tonnelle semble attendre sur la berge, et j'entends clairement pétiller dans l'auberge la friture dorée et le vin d'Argenteuil. La berge. Malgré le froid, le ciel est en fête, et l'azur parle encore, adoucit la lumière adorable. Penché sur l'horizon, le soleil favorable se répand et ne laisse aucun détail obscur. La colline, montrant au loin sur un fond pur le profil dépouillé d'un saule ou d'un érable, abrité de maisons blanches, et sur le sable, de la grève, un vieux banc se chauffe près d'un mur. Le jour clair, les coteaux courants comme des ondes, et les blanches maisons, et les tonnelles rondes se fondent en accord comme dans un concert. Un concert où, tenant le devant de la scène, entre les joncs fredonne un petit bruit la scène, un de ces airs légers que l'on chante au dessert.
Le grand arbre. Dans un parc oublié dont le silence amorce, les rêveurs, sentinelles anciennes du seuil, le grand arbre muet isole son orgueil, et le ciel étend ses branches avec force. Son tronc noir s'arroidit musculeux comme un torse, et son cœur dépouillé ferait un bon cercueil. Il a l'air de porter l'empreinte d'un long deuil, et l'âge a sillonné profondément l'écorce. Il sent qu'il n'est pas fait pour prêter aux amants l'ombre dont le secret rassure les serments et les baisers, concert matériel des rêves. Inutile à l'amour trop vulgaire pour lui, âpre et dur, il attend venir avec ennui la fermentation violente des sèves. La neige. L'air donne le frisson comme un breuvage amer. Le jour est morne, éteint, et prend des tons de cuivre. Les moineaux, pépiant de froid, se laissent suivre et, s'envolant, font sur la brume un vague éclair. La neige, floraison pâle des ciels d'hiver, fait pleuvoir tristement ses étoiles de givre. Les arbres bourgeons captifs qu'avril délivre se la mettent au front, ainsi qu'un joyau clair. Frêle et vain ornement, outrage des ramures, et qui va la beauté des larges feuilles mûres au circule le sang glorieux des étés. Ta blanche clarté fait que j'aime mieux les roses, aux neiges, dont la grâce est celle des chloroses, image des froideurs et des virginités. La lisière du bois. La lisière du bois suit le petit chemin d'ocre jaune, au tout pli d'une graminées. La pente, pleine d'air, est comme illuminée d'un lever d'ailes d'or, de soufre et de carmin. Vrillent des liserons glissant leurs vertes mains, éphémères d'un soir ou d'une matinée, toute la flore exquise, humble, indéterminée de l'herbe. Amour d'hier, semence de demain. Cependant l'aïeul doux, plus faible, le chêne, souffrance et genoux les mousses et la chaîne, des églantiers, heures de rose et de miel, regarde du côté des marguerites blanches, et, mendiant d'azur, il tend ses vieilles branches pour y prendre plein droit un grand morceau de ciel. La ville, nos coteaux, les plus purs de tous et les plus doux, que, du été la Grèce, aurait choisi les faunes. Au bas de leurs sentiers poudrés de sable jaune, ont comme une hydre énorme éparse à leurs genoux. La ville nous fascine, étant moins près de nous, avec ses tours aussi royales que des trônes, horizontales, bleues et blanches entre les cônes, des hauts-taillis bordés d'épines et d'eau. Ici, l'on ne voit rien que les langueurs farouches du monstre aux 1000 bras puissants, aux 1000 bouches, dont le grand soleil tout ensanglante les yeux. Elle est plus dangereuse ainsi. Mais, pour nous prendre, il faudrait que le ciel fût moins silencieux. Il faudrait que le bois ne sût pas nous défendre.
de lune. Avril. L'azur du soir s'est rayé de bandes vertes, comme hors de son lit un fleuve débordé. La lune se répand, et les terres inondées ruissellent des coteaux pleins découverts. Sous le voile muet de ces lueurs désertes, nulle voix qui s'élève, nul pas attardé. Des bruits vivants du jour la terre n'a gardé que le vague frisson des feuilles entrouvertes. C'est un cadre incertain de rêves allemands, un linceul de clarté bleue et de flots dormants, où la nature a froid comme une ensevelie. Les champs semblent noyés, et, sous le clair rideau, des chênes, l'œil rencontre avec mélancolie de blancs rayons tombés comme des flaques d'eau. La nuit, tiède du souvenir des accidents vermeils. La nuit sur les coteaux palpitiments c'est bonne. Elle est comme la mer. Les hirondelles y frissonnent. Leur couleur est semblable et leurs bruits sont pareils. Le sein large et profond qui porte les soleils, où le flot incessant des univers rayonne, est indulgent et n'a d'embûche pour personne, et, mérité ou non, berce tous les sommeils. Pourtant, nuit, je te sais pécheur et décevante. Ta vague illusion de spectre m'épouvante, si les matins allaient oublier le retour. Certitude, oraison, aurore coutumière. Je sens que ma pensée est faite de lumière, même les yeux fermés. J'ai le souci du jour. Le réveil. Le soleil s'est levé du milieu des collines, comme le premier nid divin des nuits d'été, déchirant, dans un vol de flammes emportées, du matin frissonnant les frêles mousselines. Les champs, l'eau, les forêts graves et sibyllines, toute la terre vibre et prise de clarté. Le cœur universel des bêtes a chanté, les mâles forts auprès des femelles câlines. L'homme seul, raisonneur pensif dès le réveil, regarde cette joie en son retour vermeil, éternellement rose, aimable et coutumière. Et bien qu'elle soit bonne, il brille aussi pour lui, sans folles actions de grâce, sans ennui, d'un œil indifférent accepte la lumière. Le désir. La bonté du soleil n'apaise pas nos yeux. Nous avons les prés clairs où l'eau met des buées, les collines aux plis charmants continués, dans des bancs de couleur de perles au bord des cieux. Nos chênes sont si hauts, si vaillants et si vieux, qu'ils connaissent la foudre et parlent aux nuées. Les forêts de 100 ans que l'on n'a pas tuées sont les cœurs où l'accord des voix chante le mieux. D'où vient, cueillant l'odeur vive des matinées, les pourpres du couchant dans le ciel entraîné, les molles nuits d'été qui s'allument pour nous. Nous sentions nos désirs s'enfler comme des voiles. Pourquoi les horizons sont-ils d'un blé si doux? Pourquoi chercher au loin de nouvelles étoiles?